Yn pennod 13, mae Jamal a Bibi yn ôl yn y siop wag, ac mae'r tacsi yn cyrraedd gyda rieni'r ddau yn ddiogel ynddo. Mae'r teulu yn taflu popeth i gist y tacsi, ac mae tad Jamal yn ceisio cuddio'r tyllau bwledi, a ffeintio'r drws gwyrdd yn goch, mwyn twyllo'r heddlu. Mae ei dad yn esbonio y bydd angen y tacsi arnyn nhw i gyrraedd rhan arall y ddinas, ond wedyn y bydden nhw'n gwerthu'r tacsi mwyn cael arian ar gyfer y taith. Ym mhennod 14, mae'r teulu bellach wedi gwerthu'r tacsi, a maen nhw yng nghefn tryc yn cuddio dan sachau. Mae Jamal yn holi ei dad ynglyn â lle maen nhw'n mynd, ac mae ei dad yn dweud wrtho ei bod nhw'n mynd i Awstralia, mwyn dechrau bywyd newydd. Wrth gyrraedd ffin Affganistan, mae'r teulu yn aros yn ofnus, wrth glywed sŵn dynion yn gweiddi tu allan, ond mae'r tryc yn cael parhau ar ei daith, ac mae'r teulu yn ffarwelio ag Affganistan am byth. Ac felly, dyma nhw mewn gwersyll ffoaduriaid, refugee camp, ym Pakistan. Pennod 15. Dyma'r dyrfa fwyaf dwi wedi gweld erioed, gan gynnwys rownd dyfynol cwpan Ewrop ar y teledu. Mae'n debyg nad oes cymaint o bobl yn rownd dyfynol cwpan y byd ac sydd yn y gwersyll ffoaduriaid yma. Na chymaint o lwch. Dwi wedi edrych ym mobman am faes pêl-droed, ond does dim un. Dim ond pebyll. Miloedd ohonyn nhw, i bob cyfeiriad dros y darn crasboeth yma o'r anialwch. Mae pebyll o hen blastig, neu cadfwrdd, neu frigau, neu ddefnydd. Does dim plastig neu gadfwrdd gyda ni, felly rydyn ni'n defnyddio cot dad i wneud pabell wedi ei chodi ar frigau. Does dim lle i ni gyd yn yr un pryd, felly rhaid i ni gymryd tro. Mae mam a Bibi yn cysgu yno ar hyn o bryd, sy'n peth da achos mae'n rhoi cysgod rhag yr hael iddyn nhw am dipyn. Mae dad wedi mynd i geisio gweld sut gallwn fynd i Awstralia. Dwi yna wedi bod wrthi hefyd. Rydyn ni wedi bod yma ers 3 diwrnod, a dwi wedi gofyn i lwythi o bobl a does dim un ohonyn nhw'n gwybod. Naill ai hynny neu maen nhw'n meddwl mae dim ond chwarae o gwmpas ydw i. Dyw pobl ddim yn cymryd plant o ddifri weithiau, hyd yn oed mewn gwersylloedd ffoaduriaid. O wel, o leif mae gen i ddigon amser i ymarfer fy sgiliau pêl. Troed, pen glin, pen, troed. Eisiau prynu ychydig o ddŵr? Bachgen, a wyneb diflas, a ffotel blastig. Dim diolch, meddaf. Ers i ni gyrraedd y gwersyll yma, mae pobl wedi bod yn ceisio gwerthu pethau i ni. Dŵr, bwyd, hen ddillad, neu'n ceisio prynu pethau oddi wrthon ni. Mae gwystlwyr ym mhobman yn rhoi arian i bobl am ei heiddo, fel y gallen nhw brynu'r pethau sydd eu hangen arnyn nhw. Drwy lwc, mae mam yn un dda am bacio, felly doedd dim angen i ni brynu dim, heblaw am y brigair i'r pabell. Dim ond 50 cent America, medd y bachgen, gan wthio botol lychlyd ataf. Nid dŵr golch yw hwn, ond dŵr yfed. Mae'r bachgen yn edrych fel petai wedi bod yma ers tro. Efallai fod yn gwybod sut i fynd i Awstralia. Ei fod yn gwgi, mae'n edrych yn ddigon cyfeillgar yn y bôn. Eisiau chwarae? Meddaf wrtho. Mae'r bachgen yn nodio, heb wenu. Dwi'n cicio'r bêl ato. Mae'n ei chodi ac yn redig i ffwrdd hi.
Dwi'n methu credu'r peth. Mae'n dwyn fy mhel. Der yn ôl, gwyddaf. Dwi'n redeg fel y gwynt ar ei ôl. Diw redeg ar ôl rhywun fan hyn ddim yn hawdd. Rhaid I ti osgoi tryciau, gwasgu rhwng pebyll, neidio dros deuluoedd cyfain a gwneud yn siŵr nad wyt ti'n sathru ar unrhyw fatiau gweddio neu faglu dros unrhyw eifr. Drwy lwc, dwi'n dda am waif y ffordd drwy bethau, yn well na'r bachgen, sy'n gweld fy mod i'n agosau. O'r diwedd, mae'n gollwng y bel ac yn dal I redeg. Dwi'n codi'r bel. Dwi'n cael fy nhemtio I geisio dal y bachgen. Mae eisiau rhywun rhoi clatchen iddo, a rhoi gwers iddo am cyd dynnu ag eraill. Treni nad yw Iwsif ddim yma. Ond dwi ddim yn mynd ar ei ôl achos yr hyn dwi'n ei weld. Dwi mewn rhan wahanol o'r gwersyll nawr. Dwi ddim wedi bod yn y rhan yma o'r blaen. Mae'r pebyll fan hyn yn fwy carpiog ac wedi treulio. Mae'r bobl yn wahanol hefyd, yn lle coginio a siarad ac ysmygu a redeg I ffwrdd a pheli troed, fel sy'n digwydd yn ein rhan ni o'r gwersyll. Mae'r bobl hyn I gyd yn gorwedd. Mae rai ohonyn nhw yn gryddfan. Maen nhw'n edrych yn sâl. Mae hyn yn ofnadw. Mae angen help arnyn nhw. Beth alla I wneud? Mae ychydig o foddion gyda mam, ond dim ond at pen tost a bolia tost. A does dim hanner digon i'r bobl hyn. Dwi'n edrych yn gwmpas mewn anobaith. Drwy'r niwlen o lwch yn y pellter, dwi'n gweld trychiau yn symud yn araf ar hyd hewlydd y gwersyll, yn dod a ragor o bobl I mewn. Mae un o'r tryciau yn wahanol i'r llaill, tryc gwyn a chroes goch arno. Dwi'n gwybod bod cilgant coch yn golygu meddygon. Dwi'n gobeithio bod croes goch yn golygu hynny hefyd. Dwi'n brysio traw at y tryc. Stopiwch! Gwyddaf, wrth I mi ddod yn nes. Mae'r tryc yn fy anwybyddu. Mae'n dal I fynd. Dwi'n redeg ar ei ôl, yn ei oddiweddydd, ac yn rhoi ergyd ar ei foned. Ond, dwi ddim yn stopio o hyd. Dwi'n redeg o'i flaen ac yn aros i'w rwystro rhag mynd ymhellach. Nawr bydd yn rhaid iddo stopio, neu fy mwrw I lawr. Mae'n stopio. Mae'r gyrrwr yn pwyso allan ac yn rhegi arnaf. Pobl sâl, meddaf. Llwyth I ohonyn nhw. Draw fyna. Ble, medd y gyrrwr. Dwi'n pwyntio. Mae gyrrwr yn edrych drawn gyflym ac yn edrych arna I. Dydyn nhw ddim yn sâl, meddef. Eisiau bwyd sydd arnyn nhw. Rydyn ni wedi bod yn aros am wythnos am long a llwyth o fwyd. Meddaf. Mae bwyd gan mam hefyd, bara yn bennaf, ond dim ond brwsionyn yr un fydda i'r holl bobl hyn. Mae'r tryciau cymorth I fod I gyrraedd unrhyw bryd, medd y gyrrwr. Rwyt ti'n edrych fel dyn ifanc sy'n poeni am bobl eraill. Wyt ti eisiau'n helpu ni I ddosbarthu bwyd? Ydw, meddaf. Yna, dwi'n cofio rhywbeth. Os byddai'n dal yma, dwi'n mynd I Australia. Mae hyn yn creu argraff ar y gyrrwr. Australia, meddef. Mae'n galw dros ei ysgwydd. Hei, Gaf! Mae rhywun y dylai ti cwrdd ag efn hyn. Mae dyn arall yn ymddangos o gefn y tryc, yn dod I eistedd wrth y gyrrwr ac yn edrych arnaf. Mae e'n mynd I Australia, medd y gyrrwr, a phwyntio ataf. Mae'r dyn arall yn gwenu. Australia yw'r gwlad orau yn y byd, meddef. Dwi'n syllu nôl. Dwi erioed wedi gweld rhywun â gwallt golau, llygaid glas a thrwyn coch o'r blaen. Ond mae ei lais yn swnio'n eitha cyfarwydd. Fel y streikers yna o Australia sy'n chwarae I Leeds United. Mae'r dyn yma'n siarad fy iaith I, ond dwi'n dal I nabod yr acen. Mae baner nad dwi'n adnabod ar ei grys tŷ.
Dwi wedi gweld y darn sydd yn mewn un cornel o'r blaen, ond mae'r gweddill yn las gyda ser gwyn. Rhaid mae dyn o Awstralia yw e. Dwi mor gyffroes, dwi methu siarad yn iawn. Sut mae hi yn Awstralia? Gofynaf iddo. Dwi'n codi fy mhêl droed. Oes unrhyw timau pêl-droed da no? Mae'r dyn o Australia'n chwerthin. Pêl-droed? Meddef? Wrth gwrs. O lle dwi'n dod, mae Double Abattoirs United yn curo pawb. Maen nhw wedi ennill tlws ranbarth o gorllewin am y 9 mlynedd diwetha. Dwi'n tynnu anadl mewn rhyfeddod. Mae hyn yn wych. Ydy merched yn cael chwarae pêl-droed yn Awstralia, gofynaf? Wrth gwrs, meddef gan chwerthin. Mae llywodraeth eisiau iddyn nhw chwarae. Maen nhw'n gwario arian yn eu hannog nhw. Dwi'n tynnu anadl arall mewn rhyfeddod. Mae hyn yn well byth. Llywodraeth garedig sy'n gofalu am ei phobl. Ac ydy pobl yn cael bod yn athrawon ac yn yrwyr tacsi a phobyddion, gofynaf? Mae'r dyn yn gwenu. Yn bendant, meddef. Mae miloedd o ysgolion a miloedd o dacsis a miliynau o siopau cacennau. Treni nad yw mam a dad a bibi'n gallu clywed hyn. Felly, mae digon o fwyd i bawb yn Awstralia, meddaf. Llond bwcedi, medd y dyn. Dyw'r archfach nad oedd byth yn cael. Ac yn well byth, os oedd gwialyn pysgota gyda ti, fe geid i ddal dy swper dy hunan. Felly, mae pawb yn Awstralia'n hapus, meddaf. Hapus, medd y dyn. Maen nhw'n dechrau chwerthin y peth cyntaf yn y bore a dydyn nhw ddim yn stopio am 2 awr ar ôl iddyn nhw fynd i gysgu yn y nos. Dwi'n gallu gweld bod hynny'n wir. Mae dyn o Australia wedi bod yn chwerthin drwy'r amser wrth i ni siarad. Mae angen i ni wybod un peth arall. Oes llawer o ffrwydron gyda chi yn Awstralia, gofynaf? Oes yn wir, medd y dyn. Mae fy nghalon yn suddo chydig. Llawer o ffrwydron, medd y dyn, yn arbennig yn y cloddfeidd. Mae rai o'r cloddfeidd yn llawn aer. Aer? Dwi'n sefyll yn syfrdan wrth i'r dyn o Australia codi llaw arnaf ac wrth i'r truck symud i ffwrdd. Golew, mam a dad. Am le yw Australia? Da iawn nhw am ddewis y wlad orau yn y byd. Hyd yn oed lle maen nhw'n defnyddio ffrwydron, mae aer yno. Felly, os yw dy goesau cael chwythu ffwrdd, rwy ti'n gallu fforddio biliau ysbyty a'r gadair olwyn. Mae'n rhaid i mi roi newyddion da i mam a dad. Dwi'n dechrau mynd am nôl i'r cyfeiriad y redais ohono, gan bigo fy ffordd rhwng y pebyll. Ond ar ôl tipyn, dwi ddim yn siŵr ai o'r cyfeiriad yma redais i. Dwi'n mynd i gyfeiriad arall. Ac i un arall, dim golwg ond pa bell ni. Dwi'n gofyn i bobl, ond dydyn nhw ddim wedi gweld hi chwaith. Mae ofn yn cydio yn fy ngwddwf wrth i mi fynd heibio i afr dyr goes dwi wedi gweld o'r blaen. Dwi'n sylweddoli fy mod i wedi bod yn cerdded mewn cylchoedd. Dwi'n dechrau redig yn wyllt, yn bwrwi mewn i bobl ac yn sathru ar bethau. Dwi'n redeg am oesoedd nes bod fy mrest yn rhy boenus a dwi'n dal heb ddod o hyd i'n pabell ni. Paid byth a roi'r ffidl yn y to, meddaf wrth fy hun, hyd yn oed pan fydd pethau'n edrych yn ddi. Ond weithiau, dwi ti ddim yn gwybod beth arall i'w wneud. Dwi'n eistedd fan hyn ar fy mhêl droed yn y llwch poeth, ar fy mhen fy hun yng nghanol miloedd o bobl, yn meddwl tybyd a gaf weld mam a dad a bibi byth eto. Pa fath o ryfelwr ranialwch ydw i? Dwi ddim hyd yn oed yn gallu dod o hyd i'r ffordd adref.